ונתנה תוקף קדושת היום כי גדול היום לאדונינו, דער טאג זאת חנוכה, פייער! דא א מאמר ידוע וואס שטייט פון הייליגן ריזשינער, אז וואס צדיקים, גוטע אידן, פועל'ן ראש השנה יום כיפור, קען א פראסטער פשוט'ער איד פועל'ן זאת חנוכה. וואס איז? פארוואס? ס'ידוע אז ס'גייט דאך די טעג גייט מיט די ספירות, די ערשטע טאג איז פועל גבורות, וואס מען זאגט ביי יצרו, די צווייטע טאג עושה חדשות, די דריטע טאג בעל מלחמות, די פערדע טאג זורע צדקות, די פיפטע טאג מצמיח ישועות, די זעקסטע טאג איז בורא רפואות, די זיבעטע טאג נורא תהילות, די אכטע טאג איז אדון הנפלאות. דער טאג אדון הנפלאות טייטש די פלאות דרייען זיך דא, די פלאות דרייען זיך דא, א צדיק קומט צו א צדיק ראש השנה יום כיפור דארף ער מחולל זיין פלאות, ער דארף שאפן פלאות, משפיע זיין פון אויבן פון הימל פלאות. אבער דא דרייט זיך עס דא, קען עס יעדער איינער כאפן. דערפאר האט ער געזאגט וואס צדיקים פועל'ן ראש השנה יום כיפור, קען יעדער פראסטער פשוט'ער איד פועל'ן זאת חנוכה. יעדער פראסטער פשוט'ער איד, ווייל דאס דרייט זיך דא. ווען זיי זאגן די ערשטע באבובער רב האט געזאגט, מאת השם עושה זאת און נפלאות בעינינו, דער זאת חנוכה איז א מתנה מאת השם, אז און נפלאות בעינינו זאלסט קענען זען נפלאות מיט די אויגן. מיט די אויגן טייטש עס נישט דארפן גלייבן, זאלסט זען, זאלסט זען די נפלאות אז דו וועסט אויסנוצן דעם טאג, עס קאכן אין הייסן טאג אריין, עס קאכן אין הייסן טאג אריין, נפלאות בעינינו, עס קען זען מיט די, אזא הגדרה שרייבט די ישמח ישראל, פארוואס הייסט עס זאת חנוכה, פארוואס הייסט עס זאת חנוכה? ווייל זאת קענסט ווייזן מיטן פינגער, קענסט ווייזן מיט די פינגער די פלאות, די פינגער קענסטו ווייזן די פלאות אין דעם טאג, אין די פינגער. שרייבט די ישמח ישראל אזוי, אפילו ליידער ליידער זענען אונז בבחינת איש בעל לא ידע וכסיל לא יבין הזאת, דער מענטש אין וועלכער כאפט נישט וואס פאר א גרויסע פייערדיגע טאג דאס איז, ער איז א כסיל לא יבין הזאת, ער פארשטייט נישט דעם זאת, אבער זאגט ער, דו זאלסט אבער וויסן לי חכמי השכילי זאת, האב שכל אין דעם זאת, אז בזאת אני בוטח, אין דעם טאג קענסטו בוטח זיין אויף אלע נפלאות, אלע ישועות וואס דו דארפסט, און ממילא איז זאת עשי וחי, ארבעט אריין, ארבעט אריין אין דעם טאג. וואס אריינארבעטן אין דעם טאג? פארשטייט זיך די גאנצע טאג מיטן אייבערשטן, אז מען גיט דיר אזא טאג וואס יעדער איינער האט מחולל פלאות, יעדער איינער אויף זיין פארנעם, אויפן גרעסטן פארנעם. שטייט אין בית אהרן א לשון, ער שרייבט צריך האדם להאמין שבאמירת התהילים אפשר לצאת מכל השטותים ומכל המצרים ומכל השינויים שיש לאדם. ער שרייבט עס נישט אויף חנוכה, ער שרייבט עס אין חנוכה די בית אהרן, אבער עס איז נישט אויף חנוכה, עס איז אויף א גאנץ יאר, אבער על אחת כמה וכמה זאת חנוכה. זאת חנוכה צריך אדם להאמין שבאמירת תהילים. אפשר לצאת מכל השטותים ומכל המצרים ומכל השינויים שיש לו לאדם לי חכמה ישכילו זאת מען כאפט א תהילים'ל פון דעקל צו דעקל און מען מאכט א דקל לפרוסה אין אזא טאג מען זאגט נאך פון הייליגן ריזשינער ער איז אריינגעגאנגען אין בית מדרש און האט געזען ווי די עולם שפילט זיך דריידעלעס ס'איז געווען זאת חנוכה האט ער געזאגט שפילט שפילט ווייל וואס מען פארדינט א גאנצע חנוכה קען מען נאך פארשפילן. וואס דו פארדינסט זאת חנוכה קען מען נישט פארשפילן. אפילו דו פארדינסט אמאל ביים דריידעלע, דו פארדינסט נאך ביי די קומענדיגע שפיל קענסטו עס פארשפילן, קענסט עס אויך, אבער וואס מען פארדינט זאת חנוכה דאס בלייבט. זאת חנוכה די פלאות וואס יעדער איד האט, יעדער יעדער איינער, דא אזא הגדרה דער בן איש חי ברענגט, ער ברענגט אז עס איז געווען אמאל צוויי קבצנים זענען געגאנגען זיי האבן געדארפט עסן, זענען געגאנגען מאכן געלט, האבן זיי געגאנגען צוזאמען נעמען א מגבית פון פון עסן, פון עסן, איז איינער פון זיי פון די צוויי קבצנים איז צוריק געקומען מיט צנצנת פון פיש, צנצנת פון פלייש, צנצנת פון קאמפאט, דער צווייטער נעבעך איז געגאנגען די זעלבע, געגאנגען צו עשירים אין שטיבער, ער איז צוריק מיט שיריים, מיט אלטע ברויט, שיריים פון צוקלאפטע פיש, פון צוזעצטע פלייש, שיריים פון טחינה מיט אלטע ברויט. האבן זיך געטראפן דער לא יוצלח מיט דער מוצלח. האט ער אים געפרעגט, דער לא יוצלח פרעגט אים, ווי ביי דיר איז אריינגעקומען אזוי צו זען, פרעגט אים דער מוצלח צום לא יוצלח, וויפיל ארבעטסטו? זאגט ער, וואס דאס איך האב געארבעט צוויי שעה אינדערפרי און נאך אנדערהאלבן שעה ביי מיטאג, דריי שעה ביינאכט, גיב א קוק וואס איך האב געמאכט, גיב א קוק וואס דו האסט געמאכט. זאגט ער, איך בין נישט געווען אזויפיל שעה, איך בין געגאנגען א האלבע שעה פארמיטאג, א האלבע שעה ביי מיטאג. ווי אזוי ביי דיר, ווי אזוי ביי דיר צוריק געקומען אזוי, אזוי שיין? זאגט דער בן איש חי האט אים געענטפערט ער זיך איין, איך גיי, מ'דארף וויסן ווען צו גיין, איך גיי ווען דער גביר גרייט צו דא עסן, ס'איז דא צוגעגרייט פאר אים פיש און פלייש, א געוואלד! און ער האט א גוטן גייסט, בשמחה גייט ער. איך קלאפ אין טיר, איך וויל אביסל פיש, גיט ער מיר אויך א צנצנת, נעם נעם די פיש, נעם די פלייש. דו גייסט נאך וואס די עולם האט שוין געגעסן, ער האט שוין געגעסן און ער איז שוין, ער איז שוין אזוי צופייפט אביסל אויכעט, ער נישט, גיט ער דיר די שיריים וואס איז געבליבן דארטן. איי, זאגט ער אז, זאגט דער בן איש חי, מען דארף האבן שכל, מען גיט אזוי חנוכה ווען אלץ איז גרייט, השפעות, ס'גיסט זיך השפעות אויבן, ס'גיסט זיך, האט שכל ווען צו בעטן, דעמאלטס כאפן, אריינכאפן, עס איז אדון הנפלאות, ווען מען זאגט דער פלאי פלאות, און דערציילט נאך ר' בנציון אוסטראווער, זיין 10 יאר נישט געהאט קיין קינדער, איז אריינגעגאנגען צום חידושי הרי"ם, עס איז געווען ראש השנה, האט ער אים געפרעגט וואס ווילסטו פון מיר? האט ער אים געזאגט ראש השנה נפקד שרה רחל וחנה, איך בין היינט א ישועה. האט אים דער חידושי הרי"ם געזאגט אויב ראש השנה איז א זמן פקידה נפקדו, קענסטו אליין, קענסטו אליין פועל'ן. רבי בנציון איז אריינגעגאנגען אין בית מדרש און ער האט זיך אויסגעצויגן די בענקל און צו מאכן קולות ס'איז א זמן פקידה, האט אנגעהויבן צו מאכן קולות, ניין חדשים נאכדעם האט ער געהאט א קינד. דער חידושי הרי"ם האט אים דעמאלטס אנגעזאגט אל תבטחו בנדיבים, דאס מיינט די צדיקים, פארלאז זיך נישט אויף קיין צדיקים, גיי היינט א טאג וואס דו קענסט אליין בעטן, במה דברים אמורים, עס קומט אזא טאג זאת חנוכה וואס איז פון ידיעה אויף אלע סארטן ישועות, ידיעה ווי די בני יששכר ברענגט אז מרגלא בפומייהו דרבנן אז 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 מען ווייסט אז חנוכה איז א זמן פקידת עקרים ועקרות, זאגט ער לדעתי איז די עיקר הסגולה ביום אחרון הנקרא זאת חנוכה שבכח יום זה לפקוד עקרות, דער טאג איז מסוגל אויף קינדער. צו מען דערציילט נאך דער חקל יצחק האט דערציילט אז זיין טאטע די אמרי יוסף האט לאנגע יארן נישט געהאט קיין קינדער, ער איז געווען זאת חנוכה ביים דברי חיים ביים צאנזער רב, ניין חדשים נאכדעם האט ער געהאט א קינד. ניין חדשים נאכדעם האט ער געהאט א קינד. דאס איז רעבעס, הא? אבער מען האט דאך געזאגט אז אין דעם טאג וואס רעבעס פועל'ן ראש השנה יום כיפור קען יעדער פשוט'ער איד פועל'ן זאת חנוכה. איז קען דאך עס יעדער איינער היינט. יעדער איינער. ס'האט דא דערציילט א אינגערמאן וואס האט זעקס יאר נישט געהאט קיין קינדער, אבער מען האט אים אפגעזאגט פון קינדער. מען האט אים אפגעזאגט אינגאנצן אז ס'איז נישט שייך ביי אים צו האבן קינדער. האט ער דערציילט די אינגערמאן אז שבת חנוכה ער איז געזעצן און געזינגען קים קרא אליו יחוש לאמצך קים קרא אליו, האט ער מאכן קים קרא אליו, איז דאך דא הבטחה יחוש לאמצך קים קרא אליו, האט ער גענומען זאת חנוכה די תהילים ער מיט זיין רעבעצן געענדיגט תהילים ליל זאת חנוכה און זאת חנוכה אינדערפרי האט ער אים דערציילט אז איבער א יאר און זאת חנוכה האט ער געמאכט א ברית. אוי און זאת חנוכה דאקטוירים האבן אפגעזאגט אבער זאת חנוכה איז אדון הנפלאות יע וואס צדיקים פועל'ן ראש השנה יום כיפור קען יעדע פראסטע איד פועל'ן פועל'ן זאת חנוכה דאס איז אויף קינדער דאס איז אויף פרנסה ס'ווערט געברענגט ר' נועם זאגט אז אינדערפרי זאגט מען לך השם הגדילו לאמיר אנהייבן צו ציילן, הגדילו איינס, והגבירו צוויי, ותפארת דריי, והנצח פיר, וההוד פינף, ככל בשמים ובארץ לך השם הממלכה זעקס, והמתנשא לכל לראש זיבן, וואס איז די אכטע? והעושר והכבוד מלפניך, די טאג איז מסוגל אויף עשירות, די טאג איז מסוגל אויף עשירות, ווערט געברענגט און פארשטייט אויף פרנסה גדולה, עשירות גדולה, וויפיל אידן דארפן, און האט מען גערעדט אויף בנים, מען האט גערעדט אויף מזוני, און אויף חיה ווער רעדט, באור פני מלך חיים, אוי, אויף חיה ווער רעדט, ס'איז געווען הרב חייקין, ער איז געווען א תלמיד פון חפץ חיים, ער האט געהאט א ישיבה אין צרפת, אין עקס-לע-בען, האט ער געהאט א ישיבה, ער האט געהאט דארטן א בחור, וואס, א בחור אין ישיבה, וואס לא עלינו ולא עליכם, מען האט מגלה געווען ביי אים די מחלה, ס'איז געלעגן אין האלז אויפן וויישעט. אלע דאקטוירים האבן געזאגט מען מוז עס שנעל אראפנעמען ווייל דאס איז זייער מסוכן ער קען באלד אויפהערן צו אטעמען די אייבישטער זאל אפהיטן מען דארף עס שנעל אראפנעמען אבער אלע דאקטוירים האבן געזאגט אבער אויכעט אז ס'איז מסוכן פארוואס דער ניתוח די אפעראציע איז זייער מסוכן ווייל די שניידן ס'איז ממש לעבן וויישעט איין ריר מיטן מעסער א ריר פון א האר איז א שחיטה די אייבישטער האט אים הרג'ט ער אים אוועק דעם איז ממש איז גלייך שטארבט ער גלייך איז אויפן וועשעט ממש ס'איז געווען ממש א ריר מען דארף דא קיין שום דאקטער האט נישט געוואלט נעמען אחריות אויף די מאכן די אפעראציע אלע משוגעים האבן די אפעראציע קיין שום דאקטער האט נישט געקענט נעמען אחריות ווייל מען האט געוויסט א ריר ווייטער ווער קען דאס מאכן ווער קען דאס א ריר א האר, ס'איז געווען ממש א האר. בקיצור איז מען געגאנגען צום גרעסטן דאקטאר געווען דעמאלטס, האט הרב חייקין דערציילט, א תלמיד פון חפץ חיים, געווען דער גרעסטער דאקטאר איז געווען אין פאריז. און דער דאקטאר אין פאריז האט אויך געזאגט, שנעל דארף מען דאס אפערירן, מען דארף עס וואס שנעלער אפערירן, אבער איך נעם נישט קיין אחריות, איך וויל נישט, ער ציטערט. נישט געוואוסט וואס צו טון, איז דעמאלטס איז געווען אין פאריז רבי איציקל, רבי איציקל פשעווארסקער, א קדוש ישראל. מען גייט צו אים פרעגן וואס טוט מען דא? די מעשה איז געווען דריי וואכן נאך חנוכה, דריי וואכן נאך חנוכה האט רבי איציקל געזאגט איך האב נאך די matches, די פתילות, די פתילות, די פתילות פון חנוכה, זאל מען עס לייגן אויפן האלז, און ער האט געזאגט אזוי מען זאל עס לייגן אויפן האלז, און ער האט אויך געזאגט די חולה זאל נישט ארויסגיין פון די צימער דריי טעג, און מען זאגט אזוי סטרילי, עס איז געווען גראד ווי א דאקטער אזוי, פונקט ווי א therapist אויף סטרילי, ער האט נישט ארויסגעגאנגען פון צימער דריי טעג, בקיצור נאך דריי טעג מען האט געמאכט א picture, א צילום, די דאקטער דארטן געשריגן די פאריזער דאקטער, ווער האט עס געשניטן? אזוי פונקט? ווער האט עס געשניטן? רבותי, מ'האט געשמועסט הרב איציקל האט עס געמאכט דריי וואכן נאך חנוכה, זאת חנוכה קען עס יעדער איינער, זאת חנוכה וואס צדיקים האבן געפועלט ראש השנה יום כיפור קען יעדע איד פועלן זאת חנוכה אויף אלעס דינג, אלעס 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 דינג, לאמיר לאמיר זאת עשי וחיי, לאמיר גוט אויסנוצן דעם טאג, כי אם קרא אליו יחש לאמצך. טאקע אויף אלע עניינים, כלומר שלחני ראשי תיבות להדליק נר חנוכה שמונת ימים, שלחני ראשי תיבות להדליק נר חנוכה שמונת ימים, דאס איז למחיו. לאמיר נאר מסיים זיין רבותי. זאגט נאך פון הייליגן ריזשינער, אז דו זאגסט דא א פסוק שלמה המלך זאגט אין משלי, וראיתי אני, אין קהלת זאגט ער, וראיתי אני יתרון החכמה מן השכלית, כיתרון האור מן החושך, די נפקא מינה פון א חכם מיט א שוטה, כיתרון האור מן החושך. די הייליגע ריזשינער וואס איז די טייטש? זאגט ער איינער גייט אין א טונקעלע וואלד, טונקל, טונקל, ער קען זיך נישט רירן, פלוצלינג ווערט ליכטיג, א פייער, וואס איז געווען א פייער? וואס טוט א קלוגער זאגט דער ריזשינער, ער גיט, עס איז דא א פייער, גיט ער א קוק שנעל די וועג, ער זאל וויסן די וועג ארויס. די וועג ארויס פון וואלד. האט ער די וועג ארויס. וואס טוט א שוטה? אה, ער האט הנאה, ס'איז לעכטיג געווארן, ס'איז לעכטיג, ער נוצט עס נישט אויס צו קוקן די וועג ווייטער, צו ארויסקוקן די וועג ארויסצוגיין. זאגט ער אזוי זאגט דער הייליגער ריזשינער, קומט א חנוכה, ס'איז אור חנוכה, זאת חנוכה, האט א מענטש שכל, ער גיבט א וועג, ער מאכט אים ליכטיג אויף א גאנץ יאר זאל זיין דער אור חנוכה, א גאנץ יאר זאל זיין number אכט פון חנוכה, וואס מ'האט נישט געוואוסט למעלה מדרך הטבע, ער נוצט עס אויס. ס'איז דא איינער אה ס'איז חנוכה א נוצה לעכטיג חנוכה אבער שפעטער ווערט אויך האט א מענטש שכל ער נוצט עס אויס ווי אזוי נוצט ער עס אויס ער נעמט א קליינטשיקע קבלה קליינטשיקע קבלה א דריידעלע וויאזוי דרייט זיך עס אויף א קליינע שפיץ א מענטש נעמט זיך א קליינע ער נעמט זיך עפעס מיט פון חנוכה נעמט זיך עפעס מיט פון חנוכה נעמט זיך מיט חנוכה חנוכה מיט פורים מאכט מען נישט קיין הבדלה שטייט פארוואס ווייל מען וויל זאל בלייבן א גאנץ יאר. און ווילן זיי בלייבן א. מ'האט עס נישט, מ'האט נישט קובע געווען קיין איסור מלאכה כדי מ'זאל נישט דארפן מאכן קיין הבדלה. מ'זאל נישט דארפן מאכן קיין הבדלה ווייל אזוי וועט עס בלייבן א גאנץ יאר. ווי אזוי וועט עס בלייבן א גאנץ יאר? אז דו וועסט מקבל זיין א קליינטשיגע קבלה. א דריידעלע דרייט זיך אויף איין שפיץ. כל זמן דו האלטסט דעם קבלה איז נאך ביי דיר די אור חנוכה. א קליינע קבלה. וואס הייסט א קליינע קבלה? ווי קליין דאס זאל נאר נישט זיין. ווי האט ער געזאגט? ר' משה לייב סאסובער. די גאנצע חנוכה איז געווארן פון א פך קטן וואס צו ברענען איין טאג, א קליינע קבלה איז געמאכט חנוכה לדורות עולם, א קליינע קבלה, ווי זאגט מען איינער שטייט דארטן ביי די לינקע זייט און ברענט א האלבע שעה, יא? ס'ברענט די לעכטל א האלבע שעה, זאגט ער אפילו איינער וואס געפינט זיך שוין אויף די לינקע זייט, ער איז פתח ביתו מבחוץ, ער איז מצד שמאל, ער איז נישט אין קיין גוטע מצב הרוחני, אבער עס איז מקבל א קבלה פון א האלבע שעה, איז דאס א חנוכה אויף א גאנץ יאר. אפילו איינער וואס געפינט זיך בפתח ביתו מבחוץ, בצד שמאל, ער איז ב ה נישט קיין גוטע מצב אין רוחניות, אבער א קבלה פון א האלבע שעה זעסט דאך די האלבע שעה דאס איז באלייכטן, די קבלה פון א האלבע שעה דאס מאכט לעכטיג א גאנצע יאר. איז דא צוויי זאכן, אויסנוצן דעם זאת חנוכה, און א גאנץ יאר זיין לעכטיג, מען זאל זוכה זיין די ניסים ונפלאות שהיו בימים ההם בזמן הזה. אמן.